Hai, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia chingni gitalgipa video-na. Indiming da·o anga ia chingni nok ki·sangrangni aro nok ketchirangni samsiko ratna ong·enga. Indiming ia grass cutter mo machine-kode ra·bajok. Da·o iachin ratgen petrol boraeming. Indiming ratnade maina am·enga anga ia nok sepangrangon do·o rorami cha·nan biap dongjajok. Ia samsi bang·ani a·selon, samsi dikani a·selo anga na·simangna mesokatna. Unasa ia samsiko dal·de ratgeniming da·osa chingaba re·baa apalchini mi samsi pikachinimo. Indikiming da·o mesokataigen na·simangna ia nibo. Ia kokkimaonmo, ia jam nokni ka·mao anga do·oko tusiatengachim, do·oko sike donengachim ro tusina. Nibo sepangrangon dongjajok biapin ia nibo. Dal·giparangde rorami cha·na man·enga, indiba chonkalgiparangde man·jajok ro. Ia samsi dikanaan, samsi bang·anaan. Atichide hu·aha ia gimikkonmo, atichi hu·aha ia burungrangkode, indikiming atichide ka·maoni ia ja·ting man·imo hu·na man·jaenga, una dal anga ia machine-chi uatgen niming ra·bajok, grass cutter machine-ko, da·o machine-chi petrol sikeming, indikiming iako ratanggenmo samsirangko. Na·simang niangaibo, na·simang nikama nikkujama, indikiming da·ode gimikan ia machine-ko use ka·engamo, samsirangko ratnade. Na·ba maiko aganetgenma? Indikiming ia gimikko ratnade da·ode anga iachin ratgen, aro da·oni manderangde gimikan aramko sandiamo, machine-chi aramse aram ratnanimingmo, ratnaba aram, aro indikiming ta·rakba ta·raka, aro indikiming ja·ting man·iming ratna man·a ro. Na·simang niangaibo, ian grass cutter-de, da·o petrol dongja, petrol-ko boraigen, aro petrol baksana tutikoba mix ka·eming boraigenmo. Chipgen, chipani ja·mano start ka·enajok na·simang video-ko joljol niangaibo. Gital ong·ode channel-ko subscribe ka·bo, aro video-ko namnikode video-ko like ka·bo, na·simang pangnan nirongoba chingni video-ko like ka·jaengamo. Indiming bang·a manderang like ka·jaenga. Aro indikiming nia views-de bang·e man·omaiba, 1000 views man·omaiba, 100 likes gapnan neng·engamo. Indiming na·simang chingni mehnat mane bilake kam ka·aniko nikemingmo. Na·simang like on·na gualnabe. Ia nibo ripengrang ian tuti, indikiming tutide bang·a dongjahamo. Ia skangoni on·tisa donga. Ia tutinade ia petrol-ming mix ka·enajok, indikiming tuti bang·jaha. Ia petrol-kosan rueming da·o ratgen, indikiming aro add ka·dapjawajokmo. Aro on·dapjawajok. Petrol-de dongkuenga on·tisade, indiba tuti bang·jaha, ayo, yo, yo. Colour tutini colour daknigipana. Mo. Ue colour-de red ong·aha ianibo. Tuti mix ka·ani ja·manode. Aro bon·kuna nang·enga petrol. Ha? Petrol aro bon·kuna. Petrol-de on·jawajok iasan. Aya, mijaloba anga ratna ra·bachim, na·simang nikangengenmo ia video-ko. Indikiming mijalo ratna ra·baora machine-in nosto ong·aia ratna man·ja. Indikiming da·alba nosto ong·genma nosto ong·jaba ma·sija, indikiming machine-de naman. Da·sio anga changsa start ka·e niharo, start-de ong·enga. Indikiming da·o iako chipiming, ia petrol-ko chipiming start ka·e nigen. Da·oba changsa. Chonna gilang da bakana. Ye maiba basik chaka. Aija litar gingma litar sa ada dakerang chakengkon, chakakon. Ia todemo petrol-de. Iming dal·ja chonpeta. Ade use ka·rongja bang·iming mo. Iming ada atichin rataya, iming ia do·rang rorami cha·na man·dikengjok nisa da·alde anga iachi ratna am·engaro ia machine-chi. Start ka·e nichengna, on ka·na, on ka·ani ja·mano, on ka·na, on ka·ani ja·mano changsa start ka·e niena. Ayau. Ong·aijok start-de. Ia machine-ko anga huinan man·ja, anga ra·bajugo, anga ratna am·jugon, nosto maiki ong·enga. Nostode ong·jamo. Anga an·tangba ma·sija bang·e maiki use ka·na nangamo uiako. Anga ratjugo, ratjugo pangnan dagaiaro. Da·alsan ong·ja, nigiming re·anggipa bilsirangoba anga ratna ra·bajugode, ia machine-de namjawajok. Nigiming da·oba awangong ratjugode namaigen. Anga an·tangde ratnan man·jaenga ia machine-chide. Niming ripengrang anga samsi ratako donaha, petrol bon·changana. Petrol-de dongkuengachim da·o ontisade, indiba tuti dongjajok mix ka·e chipnamo. Unia selo tuti gride petrol runa man·ja. Man·aia use ka·nade indiba ta·rake machine nosto ong·ani aganaro. Una anga da·o donaiaha tuti dongjani a·selo. Na adidanade anga rataha, nigiming ratade matchotkujaengachim. Indiba dontonga ga·agaijok petrol dongjani a·selo. Aro anga an·tangba use ka·na bang·a changmanja. Sabarang da·oba aganaba gnangmo, nigiming na use ka·na changja aro nang·ni ratarang ong·ja niming. Nigiming anga ruta salni ja·mano da·oba da·alsa anga ia machine-ko use ka·a. Uni a·selo aro angaba use ka·rongja. Uni a·selo changjamo use ka·nade. Nigiming baskoba, baskobasa angaba use ka·aia. Da·o ia cha·aniko taria. Mide chinga da·sion cha·aha. Mi cha·e neng·take anga ia samsirangko ratamo. Nigiming da·ode ia chanako bajia aro ia cha gitchakgipa cha red tea taria. Iako cha·eming ontise neng·takeming da·oba apalchi samsi pikna chingaba re·ainajok. Nigiming da·alni video-kode ianon bon·e dainajok, aro da·alde salba bang·a namjaenga, mikkaba wana am·enga. Nigiming chingaba apalchi ta·rak ta·rak re·angeming, sal ding·jamitingomo samsirangko pikeming matchotna nanggen. Da·alni video-de ianon bon·aha ripengrang, gimiknan. Bye bye. Bye bye.